si può essere mando chi si rivede tu madre ma zitta serio chi si rivede è tu madre ma come cazzo l'hai fatto cane che a me bro attenzione la squadra d'attacco ha trovato una bomba ti che c'è la mamma simbatico non spi guardo hai capito nelle palle di sparo così hai capito così tu sei dal tonico mi abbiamo sfondato oh ma pure tu contro di me ma che c'ho scritto ammazzami madonna no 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 ho provato è ma due è scita del cazzo non ti permetterà mai più mentre che mi sto correndo capito perché ti spacco no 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 era il tiro della vita c'era perfetto con un passaggio bellissimo stupendo stramagnifico grazie ragazzi un campione un cazzo di campione signore un cazzo di cavia gran campione non campione gran cazzo di campione ok ok vabbè ora tra ieriardo come lo schifo ora basta ora basta ragazzi tira tira C'è il mio manganello Bebelo bebelo E levati al cazzo Sono un coglione Ho premuto due ragazzi Ho premuto due Perché metto sempre il pompa sul due Dai donk No come ti chiamai? Boo man Ok Vabbè Ah scusami ma La salvo con così tanto amore Quanto cazzo ci sto godendo Dai non c'ho materiale Perché sono cresciuto ma No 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 frate no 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 frate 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 Ti ricordi la regola del picking che ti ho insegnato prima? Guarda che bello Guarda l'antirembo Guarda l'antirembo Guarda l'antirembo Guarda l'antirembo No frate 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 rite frate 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 frate